tua di bata ada dilia do di hita hai pason do tagugun song songoni matong di damang do dainang di donga tubuh nami di boru nami di bere nami nang di ibi bere nami madok mulate do hami tu hamu amang ala dilihat kamu do tiki do tinaga ro mga dopi gokon do jauh-jauh nami moliate madi hamu amang suang songoni nang di dongan sahuta manang di dongan saulau ni inak tua nami na tinggal di Pananggilion madok moliate do hami tu hamu amang ala dilihat kamu do tiki dot waktu do di tenaga tuk holan hata moliate pe hupasa hatami di hamu amang moliate ma di hamu suang songoni matong nang di hula-hula nami di tulang nami di tulang nama tua mangsa do di tulang naposo moliate ma amang di haroromunai do di waktu naniliam muna tuhami di nama ngadopi gokko do jauh-jauh nami moliate ma di hamu amang di sialan di i toktong mangi do hami tuh mata nomor tua di bata asa di leon di hita hipason do tagugon do di nama muka satu nama ngujungi ulau parsor matuaon ni natua-tuaon mangido hami toktong di hula-hula nami ajari hamu hami akatulang do akarajani hula-hula suang songoni nang rajani huta do donga sahuta do donga tubuh nami boru nami bere nami ibe bere nami molate gudang ma di hamu sironon nami babutima di ha saur matuaun ni iboto namion molo ada tai di dok maun tutup batang manak saput jadi di hamu bare nami adorak suhu pasahat tamion jumulo otik dohonon marsai las roha apalagi di tikion di partuaun ni iboto namion ala binerenggo di hahipaso di dus ni rohamuna nalaho patupahon lumubi ma adat nahobbar tuson losonginang di hamuna keluarga besar manang pamuron nami marga huta soit kamang boru posroha nami ikon natakas samu masih tiro-tiroan lumubi manuaing hamu nyon bere nami on tinggal di Pananggilion nya jonok ko si aro sahuta do tong warri idaban na pola pinay satoni danga pala malongon on bereon kotong ko hamu na mga zari bok kamu may mana patulu hamu ma toka akadalan na tikosi nang tokari na mangihupe jadi niulakon terutama dusiroharo siluluada jadi isang lima ito opu jonata boru sok kami hula-hulam saluhuna lawan pasaton ulos sabut di hoito kebetulan dang ison parumain bor siliabat dohot bor manelu isuri tukat tado nama apa ini molo perasaan badalin itu turun baru sungon ala sehat alai kosong ni horwa do maksud tu sisi molo tu kami penuaing narison nok sude do kanat tulang muson sude mahami nok pasahat tonom jadi pe dio pujonatan ulima rohani sahalam
Benon nami ma ulos sapukmu ulos perpudi. Pasahaton nami on tu jabum nai baron dalan nami martangi yang got tutu hatai asang kiat yari na mangi huton di pudiam marhiti tang yang ngami hula-hulam lihat tu hatta pasu-pasuna karena beragami itu pino permos saluhuna ima di pasu-pasu hagabeon situ buni anak situ buni boru naulo mangi hutat tong naulo pangi hutat tuzuluan on pasu-pasu di hamoraon di hasangapon di sigat jangi umur lumo bima bisuk na satu hatai jadi melotok sonipe na boy terbaik kami ulos lapa berhotok ko mata foto Tuhani tuhi pas nama sudi akapo paranon ope hupasahat tami ma pasahat tamu ma lopit tamu jadi imana boy terpatu pahami song ninong dihamuna berenami suwaluhuna las marohamu si ma ulos sapuk ni boto namion asamanaput pasu-pasu madihamuna itu akarina mangihut ima pasu-pasu panggabian parhorasan husauri mahatak kiro atani upasa sabitang mana rumris topun nasumarop iduluk ni purbatua dihamu paparan ni boto nami upujona taboron si tubuhan anak riris maham torop dohot borumu dong kamu sahur matua matutu asa belgamat yang di rumah belgamat yang di sopo ngagabi boto nami nok perjulun unggabi mahamu paparan nak kanok poso matutu asa sahat masulu sahat tubatean mau pasahat tami ulos sapuk ni boto nami on saat horas mahamud julanon sahat tu panggabian matutu so ni mahata siya kami ng pasahat tami itu protokol Jujur ngolu manang riawat hidup ni Dainangon Opu Jonathan boru lubat turuan setabi gorang madihamu saluhut na amat teraja inata sori pada raja ni donga tubu raja ni boru raja ni donga sahuta raja ni ale-ale terlumobi madihamu na saluhutna si raja ni hula-hula nami amang raja inang sori pada luas hamu majoau songon anak siakangan ni damai Dainangon majaha jujur ngolu manang riawat hidup ni Dainang namion nang marujung ngoluon iya upung nami dua ma na Martino dohon anak siakangan ima opu tigor hutasoit na mangala boru ni rajai boru lubat toruan sian pananggele anak si nomor 2 ima opu elman hutasoit mangala boru ni rajai boru si regar sian pearung paranginan iya opuku ima opu tigor hutasoit na mangala boru ni rajai boru lubat torua siap pananggele jala ianakon na opat 2 mai bawa 2 mai boru ya ana siakangan ima opu desi hutasoit nahinan na mangala boru ni rajai boru si majutak sian si maropopu ya ana si pedua ima opu Jonathan hutasoit nahinan na mangala boru ni rajai boru lubat toruan sian pananggele ima natakas data padup-padup dia pala tikion iya ibotona 2 ima ibotona siakangan na marhamuliam mai itu marga si tumorang sian luban ina-ina ibotona si nomor 2 na marhamuliam mai itu marga taba sia taba samosir iya damang nahinan
ima opu Jonathan Doli, na mangala boru ni Rajai boru lubat toruan, sian huta pananggele, ima natakas na taparop-parop dia palatikion, jala tubuh madai nangon, tanggal 4 Mei, tahun 1950 jala marujunggolu madai nangon, ima di Rumah Sakit Murni Teguh, tanggal 12 September 2020 jala marumur madai nangon, naung saur matuaon, ima 70 tahun. Ya tubuh ni dai nangon toropna opat talak, 2 mai bawa, 2 mai boru. Ya anak siak kangan, ima au sadiri, nama jahau jujur ngolu ni dai nangon, namargoar dopak kutasoit, mangala boru ni Rajai, boru pajahitan, sian tarutung. Jalasi rohani debata, di basa-basa tuhat taroda danak dihami, godang na tolu, 2 mai bawa, sada mai boru. Ya anak sipai 2, ima anggiku, maradu hutasoit, mangala boru ni Rajai, boru libong na siak kapung ponte wing tinggi, jala asirohani debata, di basa-basa tuhat taro, dianggi nami 5 dak danak, tolu mai bawa, 2 mai boru. Ya boru siak kangan, na margoar, pendeta Nelly hutasoit, manang na Efraim, jala marhamulia ma iboto namion, tu anak ni amang boru nami, margalubi siak kota Binjai, jala asirohani debata, di basa-basa tuhat tado di boto nami 2 dak danak, sada mai bawa, sada mai boru. Ya boru sipai 2, na margoar, restan hutasoit, manang na Alparo. Jala marhamulia mai boto namion, tu anak ni amang boru nami, marga siahaan, sian Lampung, jala lain nami nunga jumolo marujungolu. Jala siroani debata, di basa-basa hodo, di basa-basa tuhatta do di boto nami sada dak dana bawa. Jadi amat Rajai natta sori pada, pungu masude pinopar ni dainangon, anak, parumain, boru, hela, pahopu, toropna, 10 sia halak. Molopetik kini parnguluan ni dainang namion, adong pabahenan na hurang tuhak ka amang dohot dainang sori pada. Hami siapa peran na mangido maaf matuhamuna, dohot tudamang dainang sori pada, nang song oni dope molo tungadong, utang piutang nidang ninangon, tudamang dohot dainang sori pada, radero hami manggarar dohot majalosa, sa itu hatama, na martuai mga ramoti hita sa luhudna, tarlumobi mga ramoti hami, pinopar ni na tuatuaon, naong jumolo marujung ngoluan. Songo ni majolo, na boy hupajajor hami songo jujur ngolu ni dainangon. Laos marhite om marihamu amata raja, inata sori pada, raja ni dongat tubuh, raja ni boru, raja ni dongat sahuta, raja ni ale-ale, tarlumobi marihamu si raja ni hula-hula nami sa luhudna. Asa buak kamu hami ditangiang muna, sayang gia ma dipudian ni na tua-tuaon, martaba maka pasu-pasu ni debata di tonga-tonga ni ngulu nami. Dapota roka maka na sudapota rokap, dapota japala tuaka na sukarejo, tu pastar na maaka na di persikolaan, jala tu tiur na mapasamota di hami, terlumowi asalam tu sada tu hipasna, jala lam tu sada na hami, pinopar ni na tua-tuaon tujuloan nyarion. Maulihate mariamu na sa uluhuna, maulihate manang di tuhata, selama jalan madainong, ang giya ma di jalo tuhata, dainang dilabung ni tuhatai di surgo hasonangani, songonima jujur ngolu, maulihate ma. Tuhan ni godang, di dokrohan nami, takaraja nami, inang sori pada, lihat kamu ma jolo waktu di hami apara satokin, songon, odas parpuri tudainang nahu halang yamon songoni majolo paduhan nami tuhamu amat taraja nang inata soripada jadi songoni ma molodungan nota paido kodakta tulu halima hita marudur jadi amang parmusik nami Mau lihat ya bang? alanung ngarisok kami marnatakas akan amarhahamaranggi lumbobi peparan yopun nami
opusyater naik patuduhon dos ni rohanami dos ni tahinami ima di partuaon ni dainang nahu halong emihon asang dia tuak ke ari namang ihuton asa di pasu-pasu di bataham misal lukhutna di pudian ni ina nami nasar maduan alani amang parmusik nami baik kamu ma godang mula laos pado mudamang ma tu godang soba songani ma panggilan nami tahali ako ina na walang kami baik kamu mamang godang liati. mau lihat mamang parmusik nami lihat metong parhorasan
lihat matong panggabean lumobi ma dipoparani dainang ima opuzonatan na asa rumah tuaon marhite ima asa di pas-paso di Batama tutu di kami saluh na poparani opu name opus syatar asa gabe tuaka ari namang ihut so anima Panginoon nami ope dihita kop kami mangaliat kami poparani daw pungi ba damang magodak sitio-tio laos pagodang pasal damang ma tu godang khasatan ni Oras. Di kamu raja nami raja bulon. Nunga di jalo kamu tuan ni godang. Di jauh kamu memahami musiak kaboruhmu. Jadi tuk songono pepa jongjong ngami. Di hami akaborumu boru bere do ibe bere. Lasma rohani badan lasma nang rohani parto diomuna. Butima di kamu si raja ni hula-hula nami. Amang pargot nami. Gabi bang. Siajur mula jadi siajur mula topa. Bae majodi ami godam mula-mula jala padu matu godak sopa. Nunga beda mangikor lihat gabe. Songoni di ula-ula na minak songoni akka di pamoron na. Beda mama godang lihat-lihati.
Butima. Jadi songannya amak permusik nami. Harapan doa kapan. Baik jo permusik. Situ tio las padong butuh pasatan. Oras talaga. Lanjut. Ay mga kamang borulay. Ngay dia mo. Ngau libero hamulay hamiso. Oh, itu. Ima tutu di pertuan ni inong natahulong yon. Siyang giyak matutu. Sa tuhat tama namang dongan ni hita. Di na mangulaon adat habat akot ta di bagasas sadaryon. Satu na manguzungi ulaw nun. Sok-sokon ima akang gidoli. Siyang giyak ma di pudian ni non inong natahulong yon. Turingkan na jalatusada nama sude. Hamu kapiporan ni na dua-dua na tahulong yon. Wala di maharaja ni panabuli namin. Marmula rin na gabi marmula doon na horas. Dison rohami panapoli do si jalolapan do akaboru boru bere nami. Bedang majokodang mula-mula las padoma tugodak kasana. Ali ba matahe song na budana. Tugodak sopa. Ba pa budana. Songoni do boru bere ibebere nami. Bedang ma godang liati. Baik mama. Gabi. Nang manipuli acara panotoron nami mahami. Nitahuin na multio binay tupanuhatan. Bandam masih titio las parumu matuasatan. Donga tubuh ni harahon. Tetapi inata oputius. Kan sok kita saruhut na. Nah, jadi dihamu ianakon lumobi keluarga
ni inatta nang jumolo modingon nang sarum batubaon. Isok kami jong nuay. Dongam muda sahutap lumulaw ta sa darion. Ima di parnakko ni matanarion. Di pertuaon ni inataon nang sarum batubaon. Roha misaunari bang ado pokamud sa cuy anak konni na tuon. Sa di dia di Batama di hamu. Umur dagat yang toka kerangi huhut patogu-togu kapahoppu. Asa sinua mahariara di partukuan ni huta. Di hamu ya anak konni. Inatta nang jawu sahur batuon. Situ bunuh anak namar sangat mahabutu tekiak karena manghut. Dohok baru muna akka nomor 2. Asa sahat di solo masahat tu botean. Hupa sahat kami silas si rohan kami marhiteho di pertuaon di naton. Sahat marihamu saluhuna. Keluarga na kininggal ho di naton. Horas jada sahat tu panggabian. Butima. Jadi umuma godang mula dohot godang diati. Modate. Ima di perjuangan ni opung Jonathan Boro apalah di bugasan sadarion. Marhiti honima di hamung lainami boto nami si raja ni hutasoit. Dia basod dia tak kamudo hami ima kadong sahuta para datan lingkung pananggelin ak sitapurung. Nunga takas dia roh kami apalah di bugasa tekion. Jadi mari tusima akalaya kaito di hamuna saluk nasa bonani hasuhuton. Dohron nami itu hamu songon hatan itu hataro. Molo au dong aku sajabu ikut Jehovah do oloan nami. Ima songon sebagai pedoman. Songon dalan di hamuna peparani na tuan nang di hamuna saluk nasa hasuhuton marga hutasoit. Jadi marhuti honima dongani hita saluk na tarlubo bima di hamu bonani hasuhuton nami. Honima sidohonon nami apalah di obason tersingok di saluk na naksipatu paum molo. Nagsipasipaton nami ima di akka parbuevir. Kami akka namasi haulongan ima para datan dong asahutan nang para datan lingkungan nadong di tonga-tonga muna marga hutasoit dari dulu nami amu. Asa siya juru mula-mula siya juru mula topak badamang mazo godang mula-mula alas pada umatu godang soba-soba. Badamang ma. Mula horas di selu na hamu peparan ni opung Jonathan Baron. Lihat penggawian, lihat perhorasan. Asa mga lihat kami.
di pertuan ni ibu tanam na boro nami opong junatan non badamang mazo godang liati badang. Lusa matu batian nung masahat ulau persari matuan ni opung junata boro di buka satikon disalu nahita kana mar tutur don amar siro sahak maita horas na kabian matutu malate mah tahun pinasahat parkol jalamu matu jotok godang hasmu godang mak Otik, nah tapi kami otik kati damang kurangi sangat muna damang dainang kebetulan gedong marhalangan dauli. Kami siang pendamping Kabupaten Tabar Utara turut berduka cita atas meninggalnya Inang Opung Junata Boru. Mudah-mudahan matutu di perak ninangon lihat dia mau sudah keluarga hai pason lastiu matutu tarapon roa muna saat tuan no penon ulau menaruh inangot tu pada dana persetok kani saya lihat di tas sudah pasut terlalu video kamu sudah keluarga tasawuf imasian hami sian TPP Kabupaten Hami Rosian alialani Bapak Jonathan iman adong di Tarutung Sipolon sekitarna adok kami di son terus sepiga imasian aka komunitas senior song-song inang Hami tetong martangiang tujulano tetong saya tuhat tama Jonathan muliate sa taima tu natuto nami sa kutasoy isok kami salu na dongan sa punguamu abang Bapak Jonathan do Kang Beru nadong di Bungatan sektor 2 di Tarutung nado hami ai abang turut berduka cita di parlau ni dainak tanah tuan alai idok debatado dang lombok kudo dang dalam dalak kudo idora tikina bajoni debata di dainangon di tonga-tonga ni keluarga muna di tonga-tonga ni keluarga ta meninggalon ulion meninggalon sangabon takati kinang rok molodong di keluarga itu akan orang gabe ila debata akah gabeon molodong do pihak dia ke persekolahan ila debata bisu nasir debata dabok nasida ka di persekolahani
Mulu adong do pejakan Surabaya rokap di batu do rekop di bata kasih rokap itu di Pinoparnai. Mulu tuksu adong do pe. Nah orang gabi dia di bata matong di puda di narion. Hagabio di saluhuna akap Pinoparna. Atau dono nami ma tua agbang mulu tupe. Parjongjong nami di bereko dong amsa punguamu dak kurak teropita di son. Gajang amat yang isobo. Nunga gajang umur di day nangon. Gajang umur na saluh na akan na puso. Lasong ni matong di amun na saluh na. Asa pati kujur ma na ditobi ni baliani. Di sisa luhuna pinopar ni day nangon di pangaratuan manang di bona di pasugi. Toktong nila di bata akka parsaulian. Madudura ganami. Akap mirohana. Atok sa suluma sa tubortean. Toho may dirondang ni bulan. Asa horas mamuna sa luhuna. Na horas si hami akadong amuna na ro. Jongjong dia dibuga sa sitaw nonon. Horas sami sa luhuna. Asang gia mato. Dakatik kinang ro. Itu pak debata asin rohanai. Maradopok kita sa luhuna. Madudu. Di abang nami. Do dakang boru. Adong do tapatupa sa susulte. Nasaki tadi. Parjolo mulai ati madihamu akka ali-ali nami nahuda utami terlububi nadong di hutaon di desa Sitapurungon. Rohamu madapotok kami mangibati hami di parsa rumah tuaon ni natuatuon. Alani dewatama nama masu-masu di tonga-tonga ni ulau muna sa luhutna. Nang songonido donon nami di sa luhutna horong ali-ali nami huberek kami di haroromuna do di haradeon ni rohamuna romad do fotok kami ima di apalatikyon di parsarumatuaw ni natutuan namion adong kubereng Pak Tepan badang kubereng Bang Temong adong kubereng Pak Devan do tak kenalain na soboy upad do ko kami magano marsada pasarawan nami di panirikon ni natutuan tangyak ko na muna matok kami asa gabi dos rohanami, dame rohanami dipudian ni natutuon. Adorang so tataruhan an notu varedian ang persatok kinani. Alani pasu-pasu ma jalan muna siya debata ido tangyang nami. Nang sunguni madonon nami di ale-ale nami komunitas Gemkai Gamki nang sunguni di PKB nang ro mangulahon madohoti ulaon parsarumatuanon. Pasruan nami di tangyang nami to mata na martua de bata gajang maumur muna. Jala lam taba manangak kapasu-pasu. Lam taba maholong doho takka paralealota tujuluan nyarion di panadikon ni natua-tuaon. Asibat tong mata rohani de bata say dileom madihita nangakka hahipason. Nang songoni madonon nami terlumowi di dongas sa ulaon ni inat taon. Ima omak ni si Jonathanon. Sian tenaga pendamping desa, Kementerian Desa. Narotong mangibati hami nalaho pasidukon ari-ari ni natuatuon. Alani pos rohanami buanamudo hami di tangyang muna. Asatong dos rohanami nyo pinopari natuatuon. Laho mangulaw sa luhuna. Jala tabba manangak kahaipaso doho tak kalas ni roha. Dipudian ni natuatuon. Alani dewatama na mga ramoti hamuna. Songoni manang terkhusus madawanan nami naong hupayutihut punguan ni dos roha. Ima punguan ni hutasoy sektor 2 tarutung sekitarna. Tohodo tutu dakkolak kami HP na mengalami duka. Ala marmula gabi, marmula oras do. Badamang madihami, godang mula mulai. Las paduma tu godak sobat. Oh. Godang mula-mulai las paduma tu godak sampai. Asa marsilia tak kami do pinopar ni denang namion. Badang ma godok dia.
tanggal sumu paparan do pohelman. Bolo siya kami hadolimu. Sada silo pagarang dua silo paudi. Bolo tuk sada bihamen no dihita na maramarangi. Silo kata sudah mah muda putan duli. Huwa saata ma bolo siya kami paparan do putai pala silo bocor. Huwa saata ma tuagi doli paparan do pohelman si jalo tanggal sud. Gabe hadoli. Gabe majalah horas majalah gabe. Jadi di sonung ngaro jauh-jauh ni hadolita suhut dihamu boru nami si jalo tangkala suhut kalau tukulan abang dihamu pasahatun kata naudi kata nadinggan tu abang na tu suhut nok sahata mai si hadoli abang gabe jala horas songoni majo konsep siak kami sian kami namar donga tubuh pasatami tu amuna Dua huria Ima HKBP Immanuel Dohot HKBP Hok Mauli Inang pat ditanami Dohot dihamu sude keluarga sesuai dohok kesepakatan nami di sermon perhalado rodo hami nungai di sesude kategorial ama ina sekolah minggu remaja anak pasobulung dohok lansia nyon bunga tu sak penutolu. Jadi la saya niuk bakar ni apelsige dak pole ba manukun ada ngata kasbe iba manis dengan manise marhite na marangi marhite di ber motingin na tua di hari nak salpu las di sinar hamu di pernakuk ngi matan yarion sinar mari hamu panggabian sinar perhonasan diamu na saluna asaronon nami ma asa tepek saruma tua makan nama tua di budian ni na tua lam tabba bani na sida pangkat tar lumowi ma di situ buni anak di paparan ni na tua anak mana so tua anak katong tua boru ma na so tua boru ang giat di budian ni na tua mamit mama so mata nomor 2 di bata saluhu na pangiduan nami dongat tubumu di sahapu mayatong asa doron nai masongon hata di situ tua asa bitang menarubiris opuna somorot di dolok ipur batua di burian ni na tuon nomu ma anak riris tua mu ma bor torop dongan mu mai saurun lao matua matu Tuhan tang basior ya duri ma mangalak kasalu na paparan ni na tuon tusi mahamu dabota persaulian matu Tuhan saat matu botian saat anol tabataru inata nata holongi otu paradia na persatikonani tua katikin na nengro dihamuna calu na paparanna horas bahamu hut jala gabian pasita nami dison rodo hami songon perwakilan ni sian huria HKBP Hok Mauli Patubak songon napatari dahon na totong dohami dohot marhabut ni roha di ulauta di bagasan partikianon imanong dialap tuhatta na tua-tua na hita haholongi sian tonga-tongani keluarga besar Pandita doho tutulang lubis doho sudema keluarga yang dohonon nami taringo tubuh-buah ni hamatianon adong gohata nama dok dang jolma manudo tikina modding alai ruji-ruji ni debatadoi tua kajolma na manguludo penuai juga ribuy makatai na moddingo dohonon na dotu kita hamuna ima pesan ni hamatianon sebetulnya inanggo pasahaton otu hami alai marsikap marset margati mate inangate hido aturan main ni aka na mga pulion. Jadi dihamu sudah keluarga. Dok kami nakingan ima buah-buah na. Dung moding inangon. Si batu pon di tangan nami berek kamu. Asa songkatan situ itu mah donon nami. Dak sukop pulung ala sojari palia. Tuk songoni penon na tapar tar patu pahami. Ala si penon di tangan na susah dia. Jadi disialani. Las marohamuna las marohani todimuna asa sokatan situ itu marohonon balga tiang di rumah balga tiang di sopo ngagawi natulang kami no naung sahur matuang uga biamamu no poso matu tu baru gajang aik ngiwadar tiu aik ngisumur 7 lanariong di pasu-pasu itu sama dia muna tutup si terop pinapar jala si gajang umur hutan nami na tutoon jadi kami songon
pangula di huriani HKBP Resort Patumbak terlemobi di inang pendeta Nili Hutaswit. Jadi au holan mandok hata mauliate godang di sudi aka kehadiran ni ruas ni Immanuel Patumbak dohot pagaran hot mauli, dan juga tidak ketinggalan dengan Huria HKBP Kuala saleleng 10 tahun. Jadi rupanya tidak meninggalkan kami, tapi datang dan masih kita berjumpa. Tuhanlah yang memberkati kita semua. Jadi holan ido nau pasahat di akaruas ni HKBP ditambahi inang. Ya mulia tema parjulo tapasahat tutuhata pardingkan basai ala diloa sopehita tolhas di bagasanari sadarion boy pacupang marsaur marhite ulaon imatutu di parmoding ni dainang pangitubu sian bagas nami. Mauliate situtudo di pasahat rohanami amanginang naparjolo imatudongaku saulaon parhalado HKBP Immanuel songoninang parhalado HKBP Hot Mauli. Sangat terharu ria doau di haroromuna sadarion di nadohodo HP hamu rap saparti naona kita imatutu di parmoding ni dainangon jalatakas sian bagas ni huria tado ima dainangon bocirna natongon marsahit na di hari Sabtu jaladongan punguan korama do nang dongan nami nama buat dainangon tu rumah sakit alani hupakilalaho kami do gogoni tangiang muna amanginang dongan parhalado nama nangiako kami baibui hami margogo sahatu tikion tuluari mahami di rumah sakit dang modom dan di hari terakhir saborngin di murni tegu tung sohuboto hami do mado songodia keadaan situasi iboto nami siaka ngadang modom holan majaga dainangon alai bui do di buan ibana mobil sahatu hutan namion totu alani tangiang tadoi padonganion ni Tuhata na hupakilalahu kami mujizat besar luar biasa sia Tuhata boy hami hipas sahatu hutan namion alanima mauliati goda ngamanginang tusude dongan parhobas na ro di bagasa tikion songoni mauliati godang ma hupasahatami tu sude punguan kategorial sian ama lansia ina sikola minggu remaja dohot na posobulung ni huriata na pemarhiti akautusan hamuno aing narodison tung masayar gasitutudo di haroromuna laho mangalehon semangat tuhami ternyata nasada keluarga dohita manginang di tonga-tonga ni huria ni Tuhata jadi molope tung songonina king haroromuna dinahurang pajakono nami tuhamudang pitor huaduhami hamu ba marpamuati ma akadamang dainang jadi molope anong mula kamu sian bagas namion alai kojolo marsipangano dohita manginang ai di parade adong do si pangano tadi pasu Tuhan ma dinaborhat sian pardalanan sian hutan namion sahatu ingana ni huriata di Patubak
didongani Tuhan di pardalanan. Sai di pasu-pasu Tuhan di ramoti Tuhan, jala rapa jupa kita musue di tikina lahora marhobas di tonga-tonga ni huria ni Tuhata. Tuhama nama masu-masu, hamua manginang, tangiang masih tangiangan mahita. Songoni mahata nami tu HKBP Medan Patumbak, songoni manang narosian HKBP Kuala Resort Sion Nauli Nasian Binje di setiap bakaulau naka manginang pigahali mahami marhaboni roha nang dia kaulau las roha. Sipul ulun nami bedamang majori hami asasimu siajur mula toppa siajur mula bedamang majori hami kodang mula las bado buma atau kodang sabatoma. Jalan saksongoni ba dihamu dongas saulaon di angidami bagasa tikyo jalan bagasa duk saendon ulauno acaraon umasata mi macaro tuamu dongas saulaon